ona o lea e fiafia le agaga i lenei foi vaega o le aoauli. Maua le tatou feiloaiga ma le afioga i le Peresetene lea o le tatou Lakapi Liki Samoa, le Tofa ia Fiu Faaolatane Ponifasio, o lea ua faatasi mai foi i lenei vaega o le aoauli. Faatalofa atu i lau fetalaiga Fiu, malo i lou la i lou latou le ea, ia ma le tou latou i le tai ma le pulega a le tatou Lakapi Liki Samoa ina ua maea ia le faamoemoe foi e pei ona sa faatonuina i Ausetalia i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, o lea e matau atu ua tatou mafuta ai foi, ia, i laufanua lanugalemu o Aukilani i Niu Sila nei. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, malo foi le onosai mai i lenei vaega o le aso. Malo le pale, malo foi le faatoatoa i faiva o lenei foi aso a tatou i ai i vaaiaiga o le aoauli, malologa foi, ia e faatalofa foi i le maimoa faafofoga o le tatou atunuu, ia malo foi le tapuai, ia o i ai foi ia le tatou au i le tolauapiga i Aukilani nei, ia aemaise o le faimalaga mai foi i le ea ma le ala e pei ona maua i lou fofoga Seumanu. Faatalofa i le tatou polokalama aemaise o so o se Samoa o lo o maua mai ia lenei faatalanoaga i lenei vaega o le aoauli. Ia, malo le folau, malo foi le onosai. Ia, atonu o lena ua mavae atu ia le vaega muamua o le tatou faamoemoe e pei ona sa i ai i laufanua foi o Ausetalia. Ia, o lea na matauina na taunuu mai le faigamalaga foi a le Pulega ma le tatou au i le amataga o lenei vaiaso. Fiu, o le aso lea e i ai le faamoemoe, ia, aua le agai atu e le gata i le tatou au o alo ma tama fanau o le atunuu, o lea ua maua le avanoa e taaalo ai foi ia ma tauaveina le tagavai o le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o se avanoa faaauro foi lea mo le paia lasilasi o le atunuu e feiloai atu ai i le tatou au. Ia, e lagata foi lea o le tatou pulega. E mafai ona e saunoa i lea tulaga i le aoauli o le aso? Faafetai Seumanu e vaeane le faafofoga maua o le tatou atunuu, ia o le polokalama lena ua faataoto pei foi sa faailo le fogatia i le faafofoga maimoa o le atunuu i le vaiaso na tea nei i le toai taunuu mai o le tatou au. O le aoauli nei i le itula e 3, ia ona o le ta o le 3 e amatalia aloaia ai le polokalama lea e faatautai ai i Victoria Park. Ia pei foi ona matou aso vai faalalanu ma faamalulu i le tatou atunuu ona o nofoaga ua faatino ai e taumamao mai le toatele. Ia aemaise o le taimi pisi o le tuua o aoga, ia ae matou te aso vai faalalanu ma faamalulu atu ai i lea vaega, ona e pei lava ona silafia ma tau faailo i le taimi faatoa amata faatalanoaga, ia e fua matagi lava ia le fuafuaga foi i le tapenaga a le susuga i le faiaoga ma le tatou au. Ia e ave lava le faamuamua i le tapenaga ina ia mafai ona lelei le tapenaga mo le faaiuga o le vaiaso. E pei ona silafia le maea ai o le taaloga foi i le vaiaso na tea nei i le tulaga foi ona i ai, e ui ina le manuia faiva, ia ae tonu lava e o lo o i ina foi le uta a le faimea i le tapuaiga o le tatou atunuu, matou faatofamalie foi ia ma aso vai faalalanu ia le tulaga na i ai le taumafaiga i le vaiaso na tea nei pei ona matou faailo, ia o le tatou au, ia o le au e toatele lava alo ma fanau laiti, ia ua mafai ona sii aao e tautua mo le tatou atunuu. Ia e le gata o lo o taumafai lava i le mea e gata ai le mafai le susuga i le faiaoga ma le pulega faatumauina le tulaga maualuga e pei ona i ai, ia a o le taumafai foi e ia lelei ona tapena le tatou au ia mo le lumanai, aemaise le sauni atu foi i le faamoemoe lava ia o le aso e o lo o fai le koleniga i le taimi nei ma le tapenaga i le utiuti o le taimi ma le lalata o le vaivaa. Ia o lea lava e faaofiofi ai le fuafuaga nei i le afiafi. E i ai le talitonuga e ta le 4 maea le koleniga, a o le polokalama e amata lava i le 3, ia pe afa le 4 ua oo atu le tatou au, ia ona maua lea i le taimi e feiloai ai ma le mamalu lautele o le tatou atunuu. E pei lava foi ona matou faailoa taimi ua fano, le agaga maualuga lava ia maua se laolao e feiloai atu ai le tatou au i le tatou atunuu, lulu aao foi ma faatalofa ma feofoofotai. Ia a o se avanoa foi e aumai ai le faamanuia ia a le tatou atunuu, aua le sauni a alofaiva o alo ma tama fanau mo le faamoemoe i le Aso Toonai. Ia a o se laolao foi e faatalofa ma avatu ai le faafetai foi a nai uso o taaalo vaeane suafa, ia faapea foi pulega o le tatou au. Ia o le faamoemoe lena o le afiafi lenei, ia manatu e pei lava ona matou faailo foi, ia ona o na e te silafia e Seumanu le a foi le tulaga foi e pei ona i ai feoaiga ma le fetaaloloai a le tou atunuu i nei vaitaimi faapenei faasolo le afiafi, ia leai e na ona matou tuualalo, ia o le taimi nei o manaia pe a sauni tapena mai ina ne i te i ua tuu tele le afiafi, ia ae poloka le traffic. Ia e pei e o le tulaga lena e lava ona logologo puialii le mamalu o le tatou atunuu mo le faamoemoe lea i le afiafi. Ia e i ai le talitonuga e vave foi ona malolo nai alo ma fanau e tapena ona o lea ua lalata le vaivaa ua le o toe i ai ni aso. Lelei, malo faafetai, malo fetalai i lau susuga po o lau Afioga foi i le Peresetene. Atonu e le o aofia lau Afioga i le Peresetene foi lele i le pulega o le tatou aua ona o lea ua maua le ta avanoa i lenei vaega o le aoauli. Ia ou te iloa foi o se tagata ua leva ona e solimutia i tatou malae i Samoa i aso ua tuanai. Ia atonu foi a maua se avanoa i lenei malaga mai a le Toa Samoa i Aukilani, ia atonu foi e tamoe lava lau lau Afioga i le Peresetene i totonu o le malae pe a faapea e le maua. A na ou le pisi foi, ia ou te alu atu foi ou fesoasoani atu i le tatou au. I le matauina i le tatou taaloga na o le toafa ia sui tuai o le Toa Samoa lea na auai i le ipu o le lalolagi. Matauina ia lea foi e i ai nisi o alo o le atunuu lea ua sii o latou aao e taaalo ai mo le au Ausetalia, ia o nisi foi, ia o lea e fai sina malologa aua o lea faatoa maea mai ia le taamilosaga umi lea a Ausetalia, ia e pei ona faagasolo toeitiiti lava tausaga atoa. O lava a tatou taaloga ia e tapena ai le Toa Samoa mo le lumanai pe a fua atu i ai, aua o lea taaloga ia faatoa uma atu lea o le a lua i i, ia ona toe va foi laia lea faatoa toe fai foi i le la tausaga. O le a se faamoemoe o le tatou Pulega o le Lakapi Liki i Samoa? O lava ia taaloga e tapena ai le Toa Samoa mo le lumanai? Faafetai Seumanu ona o lea ua e taua le tulaga lea i le i le foi le valaauina faataitai i lenei taimi ia ma tatou tama taaalo ma pulega o au e sao lelei lava le saunoaga. E, o le lakapi liki lava ia e a foi e faatautai ai i le anava foi lea know your role, e iloa lava le mea e tu ai le tagata. Ia, o lea foi ua e taua le solimutia i aso la, ia ua manatua foi o le mukia e tele lava ina tai lua vaiaso ma mua, ua leva ona le o toe i ai mukia ia sa tasonia ai na aso. O lea ua, ia, ae o lea e alu lava tatou foi lea i le anava si faifeau foi lea e le iloa le tuelaki, a o latou ua maua le avanoa ua alu ai. A o le tulaga i le tatou au ma le pei o le vaega na e saunoa ai, ona o lea e fou le lea foi le concept lea lea ua amata i le tausaga nei a le IRL po o le International Rugby League Federation o lo o galulue faatasi ai ma le NRL, faamaite ia taaloga ia. E manatua foi Seumanu e sa tasi lava le taaloga sa maua i le tausaga ogatotonu foi lea, e pau lena o le window lea e maua ai le taaloga e tasi. A o lea la ua ua foi ua amata i le tausaga nei ia le Pacific Championships, lea la e maua ai taaloga e lua, a lelei le taumafai mautinoa ua tolu, aua e pei o lea e taalo aua e i ai le final. E le gata la ia tatou, faapena foi ia Ausetalia, ia o Fiti, o Niu Sila, PNG, o Toga. Ia o le, e pei la ona ou taua, e fou le concept lea. E le gata o le tapenaga mo au, ia mo le, ia a o le silasila mai foi lea ia iloa le grow o le taaloga i lea foi, i aemaise ai international fixtures. Manatua, e le mafai ona faaofi nisi taaloga foi lea aua o le tele o alo ma fanau lea e taalo i le NRL. Malie. E uma loa la le, pei ona silasila o le uma o le grand final o le NRL, ma le vaiaso e tasi, amata loa le championships. Ia, o le taimi foi la lea e maea ai le championships, o le taimi foi lea lea ua amata pre-seasons, ia mo tapenaga ia, ae o le naunautaiga lena lea, o le faafetai foi lena lea i lenei taimi, ona o lea ua mafai ona faatino nai taaloga ia e tapena ai le tatou au. Lea la a maea la tatou le international series lea e faatino i le taimi nei, ia o lona uiga la e galulue lava la tatou faiaoga ma pulega o tatou au i le taimi foi lea o le season a le NRL e mataitu ia ma ia mautinoa e a foi e lelei ona vaai pea tatou players ia lea ua mafai ona ofo mai e taaalo mo le tatou atunuu ina ia lava tapena ia oo atu foi i le taimi o le championships i le tausaga fou. Ia, o lea foi ua tulaga lelei ia le tatou au. Ae sao lelei le saunoaga a lau Afioga i le vaega lea i alo ma fanau o lea e taaalo i le taimi lenei mai le tausaga na tea nei. Ia, o nisi o feagai ma manuaga, ia, e i ai lava foi taiala ma alafua i NRL clubs ia e tatau foi ona respect e tatou aemaise i latou sa feagai ma manuaga. Ia, o lea sa tuu e fai latou taotoga ma tulaga faapena i lenei taimi ina ia toe amata ane le season. Ia, o la e fai ona ua atoatoa le malosi mo le amataina o le season tausaga fou. A o le avanoa lelei foi na mo alo ma fanau laiti a le tatou atunuu, tulou, vaeane le faafofoga, pei ona silasila e tele le taleni ma le agavaa. Ia, lea foi ua maua le avanoa e a foi, e sii aao mai ai, ia, ma tapena ai. O upu masani lava Seumanu vaeane le faafofoga o le tatou atunuu e le i faua Roma i se aso se tasi. Ia, e leai lava foi se faiva e asa ma se maumau, a o le talitonuga, ia aoga nai maumau ia nei, e lelei ai ona fau taeao, aemaise o le sauni atu o le tatou au mo le isi ipu o le lalolagi. Malo saunoa, malo fetalai lau Afioga i le Peresetene i lenei vaega o le aoauli. I le atugaluga o le susuga i le faiaoga lea lea foi Kangaroo, se tasi o toa manumanu o le taaloga o le lakapi liki, le alii o Mal Meninga. I le tulaga foi lele o le sui o a foi, o atunuu ia e filifili ai tama taaalo aemaise lava tatou ia e taaalo i Ausetalia. O i ai se popolega o le pulega a le tatou lakapi liki Samoa, ina ne i alu alu nei faamoemoe, ia faapea mai loa Ausetalia, o le a sui le Tulafono pe a tulata i le ipu o le lalolagi. O le a se finagalo o lau Afioga i le Peresetene i lea tulaga? Faafetai. Manatua foi Seumanu o le suiga lea e i ai i le taimi lenei i le eligibility rule lea e i ai nei a le lakapi liki o le faamaite na faamaite mai e le a foi le ARL po o le Asia Pacific Rugby League lea e toatele ai tatou Pasefika. Se ave foi le faamalo foi i le afioga ia Sua ma Sua le Tagaloa Faafouina Sua lea sa tauavea le nofoa Peresetene o le Rugby League aua o le vaitaimi tonu lava lea sa avea ma Taitaifono o le Asia Pacific, lea sa faaofi atu ai loa mataupu ia mo le lauliliuina. Ia, lea la ua i ai le avanoa lea i le taimi lenei. O le popolega lea e te saunoa ai i le suiga, ia o le mea mautinoa, o le manaia lena o le lakapi liki i le taimi lenei, e toatele le saofaiga e fai ai faaiuga ma fai ai filifiliga. Ia e le o e le e le foi lea e le o i ai se popolega tele ina ne i sui e se toatasi. Ia ae e faatalanoa, e i ai lava faatalanoaga. A o se avanoa lelei lea mo tatou, pei lava foi ona silafia, ia ua maua le avanoa o alo ma fanau o le tatou atunuu e mafai ai lava ona filifili. O le faatautaiga foi lena a tatou o lo o i ai i le taimi nei, e tuu lava le faitalia i le tama taalo. Tuu lava le faitalia i le tama taalo, le tatou te le tauanauina foi. O fea lava e taoto ai le filifiliga saoloto a le tama taalo, pe taalo i Ausetalia, pe taalo i Niu Sila, pe taalo mo Samoa. Ia o le faiga filifiliga lena a le tama taalo. Ae leai foi ni alafua foi ia tatou faapea a e alu i Niu Sila, ia ua sa ona e toe sau. Leai. E tuu lava le faitalia i le tama taalo latou ia, aua e taua foi le malamalama o tatou o lo o faatautaia ia faalapotopotoga faapenei i mafuaaga, ia e ala ai ona fai le faaiuga a le tama taalo latou ia mo le lumanai. Ia e oo le faasoa i le vala lea. O i ai foi se papupuni o nai alo ma fanau, aua o lea ua e taua nisi foi o faamatalaga i luga i upega tafailagi. Ia, e faapena foi ia finagalo o nisi foi o alo ma fanau o le tatou atunuu la e na taaalo i Ausetalia ma Niu Sila, ua i ai foi le agaga e fia agai mai e fai ma ave fua o le tatou atunuu. Ia, ae le, lea lava e maua le avanoa o so o se Samoa, e avanoa lava ia e tauavea le fua o le tatou atunuu i le lumanai pe a oo i ai le faiga filifiliga. Malo saunoa lau Afioga i le Peresetene, ia atonu ua lamalama faaiu tulata foi le vaivaa ma le taimi foi lele na atofaina aua le amatalia o le faamoemoe i le afiafi nei, po o le aoauli nei foi. Taui lelei lava ma le tuua o aoga a le fanau. E ui, ia, e fai si ia foi maomao laitiiti atu ma matou nei i Aukilani i Saute, aua o le laumua lea o Niu Sila, oi o Aukilani, ia o Aukilani i Saute nei. Ia, ae e leai se afaina i lea tulaga. Toe aumai ia se faamanatu foi a lau Afioga i le Peresetene, ia, aua le maimoa tapuai a le tatou atunuu i le taua o le faamoemoe i le aoauli nei, ia, po o le afiafi nei foi. Ia, aemaise lava le tulaga lea o le saogalemu, atonu e le o po ma le i le tulaga foi e pei ona sa i ai. Ia, o nisi foi o faamoemoe, ia, o fan days a le Toa Samoa i tausaga ua mavae. O le a se taua o le saogalemu, ia, ma le mataala foi i feuiaiga o auala, ia, aemaise le agai atu ma le faamoemoe i le afiafi nei lau Afioga i le President. E ta liliu ae popoe i le vala lea Seumanu e te saunoa ai, ae o le tuualalo lava ma le augani ma le tautaulemau foi a le tatou lakapi liki Samoa, o avanoa nei ua faamaite, o avanoa mo le tatou atunuu. Ia ae o le saogalemu, ia o lo o i ou lava aao. E la lava e i le uta a le faimea e fetuunai ai, ia le tulaga foi o le saogalemu i luga o alatetele, aemaise o nofoaga faitele. Tou te silafia lava foi ia le tulaga o lo o taoto ai Tulafono ma taiala a le tou atunuu i nei. O matou foi o lea e a foi e aitaumalele mai, ia e matou te fai mea faalogo lava foi i le mea o lo o taoto ai Tulafono ma alafua, a o le tatou lava ia nonofo i le tatou va feagai ai i le tatou aganuu ma le agaifanua, ia e faapena. O le saogalemu, na lava i ou lava aao, e le tau fai atu se faamatalaga i vala lea e le aoaia e lau puata ma faiga e le taumasina foi le matapia ma le manaia e pei o la lea upu o le atunuu. A o na i ina le uta a le faimea e fetuutuunai ai nofoaga faitele, tautuana ane, e eseese uma lava foi ia tagata, o tagata matutua, ia o tinā, o nai tamā, ia o tuafafine ma uso, ia tautuana se o le tā faaaloalo ma le tā ava fatafata e o mea pito sili ia na taua o le tatou nonofo. Ia amanaia ane ou tafatafa, ia aua foi ne i avea le naunau i le i'a, ia ae fai masae ai le upega. Ia aua o le upega lena ta te toe ai ai foi taeao, ina ne i te i ua avea le naunau tele nei, ia a o le avanoa lava ia, o le avanoa lena mo le tatou atunuu e feiloai ai mo i le tatou au, ia aemaise alo ma fanau ua filifilia e tauavea le fua o lo tatou atunuu i le taaloga lakapiliki. Faamanatu mo tatou ticket Seumanu. Malie. Taimi nei ai e le vaavaai atu i le taimi nei le traffic le alu o le ticket, ua fai si televave. Ina ne i te i lava ua tuai, ia ae na le maua lea o le avanoa, e tele foi le avanoa mo le tatou atunuu i le taimi e maea ai le taaloga, taumafai lava ina ia maua foi le avanoa o tama taaalo mo le tatou atunuu i nai taimi ia, ia po o le a lava le tulaga e i ai, ia ae ia maua foi le avanoa mo alo ma mo le tatou atunuu e feiloai atu ai alo ma fanau. O lo o matauina foi nisi o ua tu ua tapena foi lea i screens foi e matamata ma maimoa faatasi ai le taaloga. Ia, o lea e manaia o lea e fai i inei, amuia ia outou Aukilani o lea e fai i inei, ia, ae le maua le avanoa e agai mai ai i le Eden Park, agai mai ai i le Eden Park. O tatou i Samoa la e fia oo mai lava i le Eden Park, te iloa o Samoa na e aoga ai ituaiga screens na, fia matamata ai aua e taugata le pasese e sau i le vaalele. Ia, a o tatou lea i inei, matagofie pe a tatou feiloai i le malae. O le augani foi lena ma le tatalo e valuvalusia ai aa o le faugagana, leaga o le laau na ala i o i le matou nuu i Savaii Seumanu. Malie, E valuvalusia aa o le laau e le tofa o le tatou atunuu. Ia e agai mai e faatau le ticket, ia tatou feiloai ai lea i le malae. Ia e ave foi le faamalo, faamalosiau, faaosofia foi moegaluaga i le vaavaai mai o tama taaalo. Ia o lea e toatele le tatou atunuu e tapuaia faiva. Ia e pei o le tala lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Malo saunoa lau Afioga i le Peresetene. E i ai ni kamupani ma ni pisinisi o lo o lagolago malosi i taumafaiga a le Toa Samoa i lenei vaitau o le tausaga? O le faafetai lava ia i le tatou Malo. O le tatou Malo lava ia o lo o fai ma lima taumatau, e le gata i le lakapi liki ae faapea foi le lakapi ma so o se taaloga. Ia le tatou, aemaise foi o le lagolago a le tatou IPFC po o le SIFA, i nei lava ia i Niu Sila. Ia e faafetai foi i le lagolagosua a le tatou paaga masani faifaipea, ia le Afioga ia Muliagatele Faimaloa Allen Styles mai le Pacific Isimane, ia o lo o faatino pea le latou galuega e lagolagosua e faaauau pea i le taumafaiga a le tatou lakapi liki i Samoa, tele foi o le taumafaiga e pei ona i ai le tapenaga o lenei faamoemoe i le Aso Toonai nei, ia o lo o i ai lava le Afioga ia Faimalo ma le tatou vaega o le Pacific Isimane, ia aemaise foi o le tatou paaga o lo o avea ma paaga autu, ia le tatou Toa Samoa i lenei taimi, ia le Afioga i le Maopu o le Tuiaana, ia Tuigamala Julius, ia ma le vaega o le Pacific Cast, ia o i latou na o lo o taulamua foi i tapenaga uma ma le lagolagosua aua le taumafaiga o le tatou Toa Samoa, ia aemaise o le tatou atunuu atoa. O le upu moni lava ia Seumanu, so o se mea lava o lo o i ai se Samoa, ia na te manatua lava le tatou autaalo i lana tatalo. Ia o le lagolagosua foi lea, e le faapea o na o ni tupe ma ni tulaga faapena, ia ae o lau tatalo e te manatua ai ia le alofaiva o alo ma fanau a Samoa i so o se faaagatama, ia o le lagolagosua lena ia ma le tapuaiga mau e tapuai ai faiva o le tatou atunuu. Mo le atu le agaga faafetai tele lau Afioga i le Peresetene, ia, mo le avanoa foi e ui o nei tapena atu mo le faamoemoe i le feiloaiga lea ma le paia lasilasi o le tatou atunuu i le aoauli nei, ia, po o le afiafi nei foi o le Aso Lua. Ia, a ua maua lava le avanoa faaauro aua ia le toe logoina o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei avanoa faaauro. Ia, e le i pisi le tatou au ma le pulega i tapenaga foi mo le taaloga i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia alofa le Atua pulepule tele faalaolao ala, o le a faapea lea ona uia i le paia ma le mamalu o Samoa i le agai atu lea i ina i le City, ia mo le faamoemoe i Victoria Park i le afiafi nei. Ia, se saunoaga mulimuli a lau Afioga i le Peresetene, tapuaiga malu a le atunuu e le gata i totonu o Niu Sila, e faapea foi atunuu e mamao o lo o oo atu i ai le tautua a le Radio Samoa lenei vaega o le aso. Ia, e le tautala ma le faaaloalo e le tapuaiga a le tatou atunuu le maimoa faafofoga. Ia, tatou o le agaga faafetai, e faafetai lava le tapuaiga, e le lava matou upu e faafetai ai le tapuaiga mau a si o tatou atunuu. O lo o sii pea i le Atua le alofaiva o tama fanau, e le gata i le taaloga lakapiliki pei foi ona i ai le tatou Manu Samoa i le World Cup faatoa maea mai lea sa e tafao ai oe i Falani se manu amuia oe. Ia, ae faafetai i le Atua i le tapuaiga o le tatou atunuu e manatua ai le alofaiva o alo ma fanau. O le tatalo lava foi lena ma le tautaulemau, ia, a o faaopea ai lau Toa Samoa i lau fanua o Niu Sila nei, ia, manatua ane i lau tatalo, ia tatou siitia i le Atua. Tapena lava le faiaoga ma tama taaalo, ia, ae mautinoa, ia, o tatou faiva manuia, ia, pe a tapuaia e ala le mana o lau tatalo Samoa, ia, e tatalo atu ai ma le agaga e tumu le faaaloalo. Ia, maua foi le avanoa o lenei aso, agai mai tatou feiloai, so o se Samoa foi o lo o faafofoga mai so o se tafa o le kelope, ia, manatua ane le tatou au i lau tatalo, tatou tatalo leoleoa ma faanonomanu i le Atua. O le a lava foi le tali e aumai e le Atua, ia tatou talia ma le faafetai. A o tatou ia tatou te tatalo lava, ia, ae e fai lava le finagalo o le Atua, ia, ae le faia o tatou loto, ia tatou tatalo ia to manu, safe ni iu, ia, aua le faamoemoe o le o lenei vaiaso, ia, fai lena ma viiga o le Atua, ae faitau ai le ai o Samoa i faalaga mai a le lalolagi. Ia, agalelei foi le Atua i faiva faaauau se manu i lenei aso, ia, o lea foi e faaopea i nei le tatou Toa Samoa, ia, e le, o ai ua mu le loto, ia, e le taofia, ae lava foi le fesoasoani e fia aumai le tatou au, ia, e leai se tuaoi o mea lelei. Ia, i le agaga e tumu i le faaaloalo, manuia faiva o toe o lenei aso. Malo saunoa, malo faafetai tatou mai ia e tasi e pei ona saunoa lau Afioga i le Peresetene i lenei foi vaega o le aoauli. O le Afioga po o le fetalaiga ia Fiu Faaolatane Vasa e pei ona faafofoga maimoa mai le tatou atunuu lenei foi vaega o le afiafi po o lenei vaega o le aoauli. Ia o le Peresetene lena o le Lakapiliki Samoa e pei ona auai mai, ia aua le faamoemoe lea o le tatou au le Toa o Samoa i lenei foi tausaga, aemaise le faaiuga o lenei vaiaso, aua ne i galo ia te oe.